Sumapula ka dagos iti kasukat ti asawak, mama. Anya? Saan mo nga urayan ti makatawan? Urayak man no saan. Isumot lang nga iso. Sa bagay. Pagbakasyon nagtupay lang, mama. Pangiliwliwaga kiti napasamak ni Clara. Adakan ka dayta. Maring makasara ka kiti kasukat na. Kat madaanak mo't lang iti anak amang tawid itinagan ko. Kita Kuma, baknang matlaang saan nga ambisyosa. Uraya sino ditan? Basta maipaayanak iti anak. Sorry, mama. Ngam iti dahi ti agon daway. Siyak matan ti masurot. Baknang man wenno nakurapay. Tinapatag, magustuwag. Ken maipaayanak iti anak. Unak man, agbakasyon ka, Saldi. Pampanunutek nga ron, mama. Ngam, kaya't ko ano simpati negosyo tayo apanawak. Gusto dayta na panunot mo. Nang runa, ket adabas si parikot. Apay, anya ti parikot. Nababati mapaspastrek iti may sa negosyo tayo. Salpag! Ket no sana maalwadan wano malapdan ti panagswag ti income. Amangan no malugi, ket kapilitan nga agserra. Pagluuman dagiti dawa dagiti pagayo, tata damaso. Wala ko rito. Da kayo man lati siguradon. Dakkel manan ti maapit yun. Sapay ko tandi. Masapol mitilakkal matbasit agatag. Apay tata, anya ka di dayjay. Adda ka di parikot yun. Ibagayo laeng bareng makatulong ha. Kwa barok. Ay, isagsaganaan mi ngamin ti panagturpo sa niligaya iti high school. Wan gaya. Nagdaras nga aglabas ti Aldaw. Nan anay tun abalasang niligaya. Kat nagpintas nga ubing. Wan, kabinkat nawas na iti pamagin na. Wan nga rod. Siguro, no imanugot ni Lablin nga agasawa kami idi. Kat naadaan kami iti anak. Dandani kas kiniligaya matan. Naman niya nga rod. Saan na ngamin na mapilit ibagina ang mangayat kang kawan nito. So pasensya ka langan, barok. Uwan nga rod. Ala, aklunam langan na di kaya kagasat iti anak ko. So sumapul ka langan iti sa bali. Apang ibaw ingam iti imatang mo. Lolo, anya to ti blowout ko nagturposak? Re. Napay kumasak ti bagsaludsudam ni mamim No pagdamaga, pansit ko na. Kada kayo ngay lolo. Mano ani ti manok ti maparte, kan mano akalding ti maparte lolo. Ay. Baka. Anya? Wow, baka? May saka baka ti maparte lolo. Baka awan, apok. Lolo nga, agang-angaw manan. Ay, awan pagdanagam kanya kapok. Nga po na talagaan ang irantag iti para iti graduation mo. 5 akalding. Wow! Talaga, lolo? Awan, napay. Agyaman ak lolo, Yan Ti ka. lolo. Ay. Anya nga rin ti regalo yung kanya? Ay, kasapulan pa iti regalo aya. Malaksid iti maparte akalding. Anda kumamot regalo yung kanya. Malala. Kita akluan niya ti regalo token ka. Sige lolo. Tumteng ko man ti tangal daw. At turpusak ko man. Kat amuyo ka di? No anya ti kayat ko ana isang sangayan a regalo yung kanya? Na isang sangayan a regalo nga awatam. Wan? Kas kumaitian niya. Anya nga tanong dumteng ni daddy? Kunak man nun nalipata mo ti maipapaniti amam. Jak malipatan lolo. Anya nga tan araksak ko no iti day tangal daw kat dumteng. Mangnamnama ka pailaang. Da kayo madlang dag ko na di nakabigbigan nga anak. Lolo. No maamamo ko may iti personal ti amak. Saan lang nga iti cellphone?
imbag abigat mo, Lovelyn. Si kamat gayam, Juanito. Nakapinpintas da ito'y agarden kan nursery. Nailit lang amin anya. Nagduduma patubo akayo nga agbunga. Adda similya ti citrus. Kan adda pa'y dagiti cutting sa amasetas. Wan nga rod. Nasaysayaat ko man no nalawlawa. Isong arda. Arubayan milaalmat. Ngam, agbalin to lang na pangi-display at dito eh. Ada nakita mi kanitata nga abangan mi adaga. Yakar kuntun ti daduma. Kan ijay kamin ton nga agpatubo. Kan maya pandagiti markotad kan daduma pa'y asimilya ti fruit trees. Tulungan ka. Juanito? Adda bukod ko adaga. Saan nanasken amang sapol ta iti upaan ta. Adda ornong ko. Iso ti mainayon apuunan ta. Dayta kamanan. Inton kaano ngamin ang aklunan na. Handay ta ka di manan ti idarirag mo. Agturpusan ti anak ko iti high school. Awan pa'y idi ti anak ko idirugyam ti mangaram kanyak. Saan ka kadipay anauma? Dahil ti pagkunaam anapudno ako naikin ka. Jakon kayat ti agayat ko nakmat. Saradon ti pusok. Isu asar dengan nakkuman. Jak to pulos mapukawan iti namnama. Gayam. Baliwan taman ti saritaan. Regalo wakto ni ligaya into nagturpos. Kun syakton ti makamo iti dualit yon ababoy. No syakla ko mati masurat. Saanan anasken anagarbo. Ngam kayat ko ti tumulong. Tapno agbalin anagarbo. Iso nga ibagbagak itan. Adwa alit yon ti aggapo kanyak. Para kin ni ligaya. Makambo ka. Agiamanak ken kawan ito. Ngam kas itinakunak. Jakon kayat ti agayat. Iso nga awan ti mauray mo kanyak. No kasta, patuluyo mo nagbakasyon. Wan mama, awan mo't pagdanagan nyo, iti pan nakasikaso nagtinegosyo tayo. Tadda napusgan ang mga sikaso, bayad ti kaawan ko. Nasaya at no kasta. Samay sa mabalindak matlat ta akuntaken, iti kanito akasapulandak. Sa dino ka diti pagbakasyon na? Saan nga iti abroad? Saan mama? Makaumay ti abroad. Iti probinsya. Ijay Boracay, Tagaytay, Bagyo, wino sa dino. Iti Ilocos. Aniya, at dansamot sa bali aran tamikay. Kunak man lano nalipata mo ti amin. Jak tumalipatan ti tarigagay ko amadaan iti anak mama. Ken ti maadaan iti may kadwa nga asawa. Itatabalo ako. Ket, taga Ilocos ti kayat mo. May nga Ilocana. Sa pulam dayjay akatulong. Kunakmat alipatan yun dagijay nga gina. Tapat yun yung kadi asan na dagos anak ki asawa ni Lovelyn kalpasan daydi. Iho, Da kayo mo't na tinagkunakan niya. Mismo ngayon baga kada kayo ni Lovelyn. Asan na siyak ti ama ti anak na. Ta anak da iti pinanawan na akaayan-ayat na. Sakbay ang nagpasyudad. Saan ka di? isumat imbaga na kanyak. Ket nasayaat mo't nulipato mon dagijay nga agina. Mapanakan mama. Sige, agan-anad ka. Isuda tinaskan nga gananad kanya. Dagiti babae, mama. Aniya? Mapanak aghunting ka dagiti babae. Ket ikarit ka na kayo. Agawid agtulang inton addan kakuyog ko ngagbali na may kadwa amanugang yo. Kunak alipata kung da Lovelyn kan ti anak na. Udno nga ta anarag-rag na iti sikob na. Ket anak da iti asawi ita ni Ligaya. Apaya kasto iti riknak na malagip ko ni Ligaya. At dariknak kajak may ladawan. Kumusta nga tan ni Lovelyn? Talaga nga ta adjak anak ni Ligaya. Anya nga ta itan kilangan ni Lovelyn. Sana dakas, no inak to pasyaran. Amok mati address na. Well, kas pasat ti panagtur ko. Mapanak to ijay. Kaya't ko makita da Lovelyn kan ti anak na ngaglagan iti Ligaya. Anya ti amok. No isuket di ti anak ko. Ket sana pudno ti imbaga anak ni mama. Nga anak da iti asawa na. Nakarubata kon mami. Kan oray da kayo. Wow, nagpintas kayo ti dayta sotyo. Anya? Nagpintas kayo mami. Sigud mat anak ko. Agabay tayo man? Um, Kas
kasla tasingin. Sobra ka, mat. Talaga mat? Promise. Lolo, may kayo. Kitaan na kami man. Saan ka diya kasla kam singin ken mami? Ay, kurang nuwad na sa nga doa. Napipintas ng artista dito yung balay. Ala, kasla singin kami kini mami. Saan ka di lolo? Awan, napintas kayo nga gina. Sino kumangay ito umalaam no saan nga iso? Nagbusina ba ganun eh? Ni Juanito na ito na lang magbantaon. Agado, ti di maray iti blowout mo, anak ko. Uwan nga rod. Gaputa ado nga menti sa ganak. Siyempre, arakan da dagiti na dumadumaputahe ti karne ti kalding. Kan dagiti do alechon baboy. Ngayon regalo ni Tata Juanito. Kompleto. Awan kurang na. Kasla na kurang na, mami. Kas kumaitian niya. Tay videoke. Addan, ipalplastar dan. Ay, kumano da ni daddy? Ligaya. Ay, sus anak. Saan kan nga agarapaap? Taadayo ang mapasamak dayta. Madamdaman ton amangan tayo kakadwa. Ituloy tayo ti uminom. Ay, sikan samot ti umuna mabarta kwa nito. Basi-basit lang, tata. Laglagi pam. Saan ka bisita ditoy? May bilang ka ngagpaskan. Agyamanak no kastati pa nang ibilang yung kanyak tata. Maragsakan namin. Tanagturpuson iti high school jay may imbilang kong anak. Nay, andar sa pala naladaw adimte nga sa ngaili. Yung nakakutsi. Sino ka data? Mga no na iyaw awan lang date jay tata. Sige, kidin. Ituloy tayo ti uminom. En kay mga laji pulutan. Adu pa jay lechon kan kilawan akalding. Sige lang kakadwa. Inom. Manso. Anak, sikat ti masapol dyan nakakutsi adimtang. Sino ka no, tatang? Sal di Sarvinto ka no. Tatang, saan kayo man ngagang angawakas na? Ay, saan nagagang angaw? Kasanuwad na dito'y day siya tao. Anak. Anya ti rason ngay may dito'y. Lolo, mami. Anda ka di parikot? Kwa. Adda kayo na doon ti magpanmang sabat kang kwa na. Sino ti sabatan, lolo? Anak, kasla ada kurang na kunam sa itay. Wen, mami. Ang mga numakumpleto itan. Ada ka no ti sapsapulam adi nang accept kan ka iti friend request mo iti Facebook. Anya? Rumpang ka diya maragsakan, Ay. Diyan mo kan ka. Adda ka da kayon. No sangwen nyo, no saan. Anya ti masapul mo, Senyorito Saldi. Umuna. Agyamanak tayo ni kandak iti gundaway ang makisango ka na kayo. Saan kami abastos? Saan kami ngagpilpili iti tao akasango mi? Uray na kurapay kami. Lovelyn. Kan may sa, ada parambak mi. Kat saan ko akayat mariribok? No sa anak nga windot, blowout na ito ay pare ti panagturpos no graduation. Pudno day ta. Graduation ti anak ko. Oh, happy graduation, Ligaya. Congratulations. Thank you, sir. Agkakaingas kayo launay. Iso ni Ligaya, saan ka di? When? Iso ka di ti anak ta? Anak? Anak ta? Kunayo, senyorito. Saan ka di nga aginaw kan? Idi inabugnak ni Doña Margarita, mamam. Kan binaybay anak. Kat nakunam adinak ay ayatan. Tani Claire ti asawaam kan ay ayatan. Kwa. Narukop kan awan ser-serbim. Ubaw amin akarim kanyak. Nga ay ayatan kan nakasagana ka amang ilaban iti ayan ayat ta. Lading itak, Lovely. Nagdakkel lamindot ko na chay. Pakawanan na ko, ma. Pakawanan? Napay nga italang ti panagparang mo. Napuskul matirupa, Mr. Saldi Sarmiento. Saan ko masikat imang dadal iti daytoy nga aldaw? Okay. Awan panggip ko amang riribok. Kan saan ko nga mo nga da okasyon nyo?
Kuma, daytoy ti maudi ay umay mo dito'y senyorito. Sakbay ako manawag. Abdala ko kayat ko apan kan. Anya dayta? Kayat ko lang nga maamuan. Di ka di ligaya na di sikog mo? Sa anak abala subas. Kan saan ko akayat nga agsakit tinakam ti anak ko. No ibagak anatay day di sikog ko. No kasta. Wan, iso, ngam awan karbangam kan ko na. Gaputa sipod ininaw ko. Kan idi ka sa pulak ti kadam. Awan ka. Ulitak tagpakawan kan ka, Lovelyn. Kastamat kan ka, ligaya, anak. Sa anak adakas, ama nagibalas. Ngam, saan ko nga amo numapakawan ka wano saan? Numapakawan ka man, panawan lang ti makaibaga. Pumatayak ko na. Pumatayak. Lovelyn. Juanito? Uncle Juanito, nabartik kayon. Isugayam daytoy ti manangal lilaw. Pare, nabartek ka? Ket... Saan ka kumamang riribo, Juanito? Dai mo ko ni Uncle Juanito, Mami. Nukunak pumatayak. Pumatayak! Saan? Juanito! Nalisyam ti panagbagsutukin ka! Sakay! Mabalin! Uston! Mami! Ang sugat ni Daddy! Alayakon na kami! Ipantayo yung hospital ni Saldi! Nakapagdanagan! Paalam! Alayatin na kami! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami! Sana mabali na matay ni Daddy. Pagkawanin tayo kuman. Saan amatay, anak? Agbiag. As-asikasuan ang nagiti doktor. Medyo naadasan lang iti dara. Pagkawanin niyo kuman ni Daddy. Uray kas jeti naramid na. Napagawan ko ni Daddy, Mami. Pagkawanin niyo kumamatan. Kapulaan kanya. Ni Saldi ti mawawag. Apay nga nagnervyos at matan. Hello, Saldi iho? Hello, Doña Margarita. Nilavlin na ito eh. Saan at si ka ni Saldi? Apay nga adakan ka ti cellphone ti anak ko. Anya ti kaya tasawan na ito eh. Senyora. Taapay nga adakan ka ti cellphone ti anak ko. Aday padamag ko kada kayo, Doña Margarita. Anya dayta, ada ka ni dakas anapasamak iti kakaysunang anak ko, ha? Nabagsol. Aniya? Tamtami nga nang nagiti doktor, Doña Margarita. Panagkunak, awanan parigot. Anya nga min tinapasamak? Si kakadi tinakaygapuan tinapasamak? Saan, Doña Margarita? Adala ang nakariri na kalugaran mi. Apay nga adda dita ni Saldi. Istorya ang tunod da kayon dito eh. Tapno makarubot kayon nga umay dito'y lugar mi. Sige, umaya ko. Kasano na ito yan, Mami? Anak, pagkalmam lang tiriknam. Kasano agtal na ti panunod ko? Kas jeti napasama ka ni Daddy. Ar-aramidon dagiti doktor ti amin. Tapno awan dakas ang mapasamak kan kuana. Tilaang mat kaado ti dara nagsayasay kan kuana ti parikot. Mami. Ulitak. Umayan ni Doña Margarita. Di, yawid na ni Daddy sa syudad. Awan maaramidan ta, anak. Agsublin to ka dingat, ha? Saan ko nga mo? Talaga ka diyan napakawan mo ni Daddy? Wan, Mami. Nung mabalin. Tsak kaya ta na mayadayo kanyak.
Kasta ka di. Apay, mami. Kagurayo ka di pailaan ni daddy. Saan ko nga amo, anak? Kat maawatam ko ma. No saan ko adagos ang mapakawan ti amam. No mariknamla ko ma. Ti marikriknak idi binaybay anak. Sinagabak amin arigat. Maawatan kayo, mami. Nga may waksiyo kumanday ta. Ipagpagapuyo kuman kanyak. Ligaya, anak. Kumusta ka, nahawan nito? Tata, diyak kayo ti mabalod. Agyaman ka, tasana na tayo ni Salde. Ngamuray no nakalasatan. Saan nga mo no anya ti pangadengda ng runak na at mabalin ti pamilya ta? Nagburak namin ti darak. Dinaamok nga iso tinang loko kinilablin. Ito, saan lang at ti pamilya ni Salde ti makaluksaw ka? Uray dagi-dagi na. Nabartagak, tata. Kun nasakit unay ngamin tinakam ko. Agasam, manon atawan nga nararam ko nilablin. Dinak inaklon, gapulang iti dayjay alalaki. O ano ito? Saan mo't alimod kada kayo? Manipod iti agbalbalasang nilablin. Kun iti agbaro akmatan. Inaram kon. Inayat ko iti likodan ang naganak abalasang. Inayat ko idang agina. Dimtangkit din daya asaldi. Maapay. At di mo nga awatan ti panakapaay mo ayakwan nito. Agbabawi akong tata. Tulungan dak ko ma, tapno jak agpaot dito'y pagbaludan. Saan ko amay nakmaan na yata o nito? Si kanto ti makisarida keng kuana. Kat sigon kinilablin. Nauyong ti inana. No kasta, mabalo daklata. Kasi tinakunak, saan ko amay paramnama, ti kayat mo ang mapasamak. Ala, anyangay nga rod tata, ngam iti sa balya bangir. Saan ko matkit diha pagbabawian ti inaramid ko? Taim pakitaklaan, tipod no apanagayat ko kinilablin. Ala, agyaman kalaangan Juanito, tasan anatay. Tano na tayo ni Salde, ay, jak lamon na niya ti mapasama. Sigurado, ang mabalod ka, ang mga nutong palbiyag pa'y. Gunit ti doktor, nakalasat ni Saldi iti pagkad. Ket agyaman iti panang tulong yu ken kuana. Nasayat nga rin no kastado niya Margarita. Awan gayam, anya nga minti napasamak. Dimtang ni Saldi ije balay. Bayat ti parambak iti panagturpos ti anak ko. Kasta ka di. Isu ka di, ti imbaga ni Saldi nga anak yo, iti kunam nga asawam, tanaragragday di si kumo, iti papanawon ka ije balay mi. Ibagak ti pudno doon niya Margarita. Nagulbudak, idi imbagak anaragrag ti sikog ko. Kayat mo asawon, apukok niligaya. Wan doon niya Margarita. Tinakapimpiman. Kan saan abinigbig ti amana kan lola na idiin inawak. Ngam, pagyamanak langan iti Diyos. Tauray ka sa no arigat. Nahisakan ko ti amin. Pakawanin na kumalablin. Ligaya apok. Aklunag. Nadagsan din nagbasulak. Nakaamir sa ko. Dakkel ti bintot ko. Di na ka di mapakawan, lablin. Tuok kan ladingit tinapasarak, idi inabugdak akas laayop iti mansyon yo. Akay yarigak idi tinisnis nga awan ser-serbina. Lablin. Kan saan lang nga dayta, Doña Margarita? Inturturad ko dagiti umsi ti manang husga tao. Amay sak a disgrasyada nga agpapan iti anak ko. Naglakam iti pananguyaw dagiti kaadalan na. Gaputa arig na. Nagtaod lang iti batak
ti kawayan, gapot kinaulpit yo. Ay, Lablin. Aklunag. Nagbasulak. Gapuman lang iti apukok. Pakawanin na kon. Amok apakabasulak, no sa anak ama makawan. Ayam laging itak. Jak pa'y makaikadang ita. Ikandak pa iti panawan ko ang mga hadal ti amin. Agi amanak. Kad ikarik. Sulnitak dagiti nagkurangak kada kayo iti apukok. Kinasarita nakmatina ni Salde. Kat nariknak, anapudno iti panagbabawi na. Iti naramid na king ka iti papanawan na ka iti pagtaangan na. Amoy mat tinaglabasak. Manipod simbang petak. Aging ga iti impas nga ko niligaya. Aging ga itatatang. Mawata kanak ko. Ngam husto ti kunana. Ipagpagapumla kuman kan ligaya nga apo. Tatang. Aklunag. Nagumok mo tigura iti kaungga. Gapot nagbanagam. Yung talaga kasta. Kasi tinakuna. Makabasol tayo iti apo no ditay mamakawan kadag tinagbasol kada tayo. Sana kasta kalaka, tatang? Well, maawatang ka anak ko. Ngam gapo man lang kan ligaya. Tamo ken na sa una kanya. Mailiw iti panagdungo ti maysa nga ama. Tatang, amo yun no kasanot panangipatag ko kankwana. Kan inaramid ko amin akabalak, tapno may paay ko kankwana tinaranyag amasakbayan. Anak ko. Nakurang ka di pa'y daytaan na aramidak para iti anak ko. Saan ka nagkurang? Ngam gumawagawawa iti pamatag ti maysang ama. Panagkunayo ka di. Maaklunan ni Salde ni Ligaya. Kas anak. Awan makitak arason adi na aklunad nga anak na. Saan ko nga mo, tatang? Saan ko nga amo no anya ti marikriknak? Tomas, tanangam dagmaneho. Laglagi pam anapapatag a tao dagiti inlugan mo. Adda ditoy tinapintas nga apukok. Akas iti kinapintas ti inana. Ken, kinapintas ti lola na. No kasta, senyora? Maawat da kamin? Anya, senyora? Lola ko nam iya. Lola. Ha? Agyaman ak, senyora? Ay, lola! Sana nabalikan niya, Doña Margarita. Tinaskan kat ni Ligaya. Naragsak lang ti anak ko. Naragsak ak matan. Nabayagan agumaw gawawa iti pamatag ti maysa nga ama. Tiamok, umdasan ti awan kasping na apamatag nga impay ko kankwana. Kurang pa'y lagayam. Duha kayo, Lablin. Kan, mamati awag mo matin kanyak, iha. Kasano gayam ni Claire, Doña Margarita? Mabiit lang. Saan ka di anay baga ni Saldi? Anatayan ni Claire? Anya? Ha? Wan, Lablin. Natayan ni Claire. Na disgrasya ta nagmaneho anabartag. Diyos ko. Kanayon nga min amabartag no mapanagkasino. Apay, aawan ka diti anak da ka ni Saldi? Dahil tati may saan nagbalinan ti biyag da miserable. Saan daan ay paayan iti anak. Kun makunapay kit din akar matinapasamak. Dusa ni Saldi iti panang talikod na ken ka. Ken bunga metlaeng tijak iti panangawat ken ka. Oray siya. Naupayak iti naamuan mi alupos gayam ni Claire. Ket iti kaano man, saan da amaadaan iti anak ken Saldi. Kasta gayam. Kasla na igagara amatay ni Claire, tapno agtumpong man ti dalan nyo ken ni Saldi. Ngam ti makunak, wagas siguro ti apo ti amin, tapno matungpal ti may sa akari. Ti kari ni Saldi ken ka, adina natungpal. Agawa ang nagpapig sa iho,
Tapno may saruno ang marami tinaskan. Anya kami ti sumaruno am aramid, mama. Diyak man amo kada kayo. Ni man ligaya ti pagsaludsudam. Amangan no iso ti makaamo no anya tinaskan asumarunon to am aramid. Anyan to ti sumaruno am aramid, iha. Kuha, Dad. Kuna ni Lola. Dituyak to ka nung agadal iti college. Sure, iha. Agadal kan to iti may nga exclusive apagadalan. Angam, umanugot ka di matlang ni mami? Politik marantak ki daw iti pamakawan, Lovelyn. Gapo man lang kaniligaya. Narigat ti saan ang mamakawan, Saldi. Ngam, gapo man lang iti anak ko. Pakawanan ka. Ngam, Gaman niya. awan. Ngam kuma, saan lang nagpatingga dita? Anya ti kayat mo asawan. No, talaga napakawan na kon. Kaya't ko asilpon tinagupod akalmanta. Anya? Ay ayatin ka, Lovelyn. Ikan na kumay ti may kadwa agon daway, amang iparik na iti panagayat ko kin ka. Kayat ko nga iti dahi ti agon daway. Tung palag ti karikin ka. Saan ko nga muna niya ti sawag? Ngam, saan akas karina ang mapunas ti saam nga impalak ang mo kanyak, Saldi? Iso nga, ikan nakiti panawan amang tingiting iti riknak. No adapay nabati iti dahi di ayat nga impahi ko kan ka. Sika mo lang nga simbang pa. Kas makita yaw, tatang. Ngam, abay nga impalubos mo. Impalubos nga anya, tatang. Nagbati ti anak mo. Nakitak ti kinaragsak ti anak ko. Iti panangaklon da Doña Margarita kan Saldi kan kuana, tatang. Anak. Patpatgag unay ti anak ko, tatang. Kat maawatak ti riknana. No kasta, sana rumbang nga ipaidam ko kan kuana dayta. Tapod numat, adakarbangan na arik na anti pamatag ti maysa nga ama. Kat kasanukan. Anyaman ti kuna ni Doña Margarita. Kaya nauray ni Salde. Nagpakpakawan ni Doña Margarita. Kastamat ni Saldi. Kayat na asilpuan mi kano tinagupad akalman. Tapno tong palan na ti maysa akari. Agyamanak, tanapakawandak iti inaramid ko, Lovelyn. Nangruna kini Mr. Sarmiento. Di na intuloy ti darum na kanyak. Lipatan tayon ti amin, Juanito. Katulitak, pasensya kan, no jak na isuro ti pusok nga agayat kan ka. Maawatan ka. Kun naaklon kun ti amin, Lovelyn. Nalabit. San adata tinaituding iti tunggal maysa? Agyamanak no naawat mong dayta. Pasatmat lang ti panagayat ko kin ka daytoy. Tano naragsak ka. Naragsak ang matan. Agyamanak iti dayta panagayat, Juanito. Kan agyamanak iti kinaimbag mo kada kami kan niligaya. Iiluwak ka talagan iti anak ko. Anya karod ti maaramid ko. Ay, di nakpayan malagip nga inanan. Insukat nakka din, iti naginawa abiyag. Customer nga taday to eh. Number ni Saldi. Lukas na, iso ti umawawag. Hello? Kumusta kan, Lovelyn? Nasayahat mat. Mailiwakin kan. Kaputa ay ayatin ka. Saldi, ti anak ko. Pabidlahin. At na dito iti may sapay amang ipatpatag kan mailiw kan ka. Hello, Mami. Oh, ligaya, anak. Kunak no nalipatan na kon. Mami, dito mapasamak ti kasta. Asidad kamin. No kasta, umay kayo dito Ilocos? Wen, Mami. Ngamin, kuna ni Daddy, umay na ituloy ti panagrayo na kada kayo. Kat naaklonan yon. Agkasar kayon. Anya? Kasar? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken aya. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon.
No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video, ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang, agyaman na at pagayam.